Diolch yn fawr iawn. Thank you very much. O, diolch, Cerys. Magian. Da iawn, arbennig. Wel, Jill, dim ond rhyw 2 fis yn ôl, mi fi ni fel rhaglen yn dilyn y stori yma i gael pobl i bleidleisio dros chi. Dyma ni heddiw llong gyfarchiadau anferthol. Sut ydych chi'n teimlo? Wel, mae'n ffantastig, mae'n fendigedig yn te, ac licen i just diolch i bawb yn sydd wedi cefnogi'r ymgyrch hyn, a sydd wedi galluogi i brosiect Cymraeg i iaith ennill gwobrau lotri cenedlaethol. Mae hynny yn anhygoel, ond dydy yn datgoffach ni rwan o pwy ydi Magian, be ydi stori Magian? Wel, mae Magian yn gymeriad, naeth Menna Evans i dyfeisio blynyddoedd maith nôl nawr, a dechreuodd y daith fel just lluniau wedi tynnu just llinellau du a gwyn, a wedyn hyd blynyddoedd wedi cael ei defnyddio yn yr ysgolion fel llyfr dysgu darllen, so mae llawer iawn o blant yr ardal wedi dysgu darllen gyda Magian. So, naethon ni wedyn, ar ôl i ni cael gwybod bod y rhieni yn dod yn ôl i'r ysgol gyda'r llyfrau yn dweud, well, Johnny hasn't done his reading, I'm afraid, because I don't know how to say these words. A gawson ni y syniad pryd ni o ddatblygu app bysyn helpu y rhieni di-Gymraeg hyn ynghannu y geiriau a dysgu darllen gyda'r plant a bod y plant yn gallu clywed y straeon hefyd a ben ei hunan. A mae wedi gweithio yn wych. Dych chi newydd ennill gwobr wrth gwrs trwy Brydain gyfan gan y loteri genedlaethol. A dipyn o surprise i chi hefyd oedd gweld Cerys Matthews yn dod dros y wal, dwi'n siŵr. Dyna pryd naeth y geiniog syrthio, mae rhaid i mi wad. Doedd hi ddim tan pryd ni, ond wedyn naeth hi. Do, dwi'n siŵr. A Cerys, dwi'n gwybod bod chdi'n angerddol dros y Gymraeg a phethau Cymreig yn dod. Felly dwi'n siŵr bod chdi wrth dy fodd gweld gwobr fel hyn yn cael ei chyflwyno i app fel yma. Oh, absolutely. Yn teimlo braidd fel Davina McCall neu rhywbeth, ma. Great gael, stori mor positif fel hyn am yr iaith Gymraeg, neu unrhyw fath o peth, cultural. So, ni'n falch i fod nôl yma yn y golf course. Eitha bizarre efo Magian, ond briliant bod chi wedi ennill y wobr genedlaethol yma. Briliant bod y iaith Gymraeg yn mynd i fod yn y cyfryngau nawr. Y stori positif a briliant. A mae'n syniad mor dda i gael app modern. Allech chi'n neud hwnna pryd ych chi'n rhoi plentyn chi i'r gwely eb neb clywed, chi'n trial y geiriau yma a blasu'r geiriau. So ffantastig. Llongofarchiadau massive. Dipyn o surprise i. Cerys... This is my favourite thing. Magian, barod? O, dyna fo. Gwych, ond braf hefyd Cerys i chdi gael dod yn ôl i Gymru. O ie, achos dyn ni'n bell o Hadwn lle mae'r festival yn mynd ddigwydd yn y pethefnos, dewch yn lli. So dwi'n excited fel lan mae mas draw. Mae carnifal, dwi wedi newydd ddod o carnifal yn Llundain, chmod, so dal yn tymlo'r parti, so dewn ni ar parti lan i Flintshire ar Sir y Flint a Hawaden, achos mae gymaint o musicians yn mynd i ddod lan o Ladbroke Grove i chwarae lan yn yr ardal. Mae rhaid chi ddod, Magian, ti'n mynd i ddod? Atgoffa ni enw'r wyl eto? A good life experience yn ei braidd ffron, angofio wedyn. Yr oil byw yn dda fel mae Tom Morris yn dweud. Dyna fo, da ni'n dathlu'r Gymraeg ym mhob ffordd. Rwth yn sydyn o ran y loteri genedlaethol rwan, pa mor braf ydych chi fel cangen yma yng Nghymru i wobrwyo Magian? Mae'n gret ar rhan y loteri genedlaethol i gael brosiect Gymraeg yn ennill hyn, achos maen nhw'n gwobre draws Prydain. A'r neges ydy diolch yn fawr i chwaraewyr y loteri, achos nhw sy'n neud hyn yn posib, a mae'n gret gweld prosiect yma'n Cymru yn dathlu, so diolch yn fawr. O, dwi'n siŵr, rwan, so chi'n mynd i gael pres hefyd, dwi'n gwybod fyddwch chi'n wario fo'n gall iawn ar fwy o brosiectau, ond sut ydych chi'n mynd i ddathlu, Jill? O, dim yn gwybod, o dwi'n amau bydd na rhywfaint o alcohol yn y Cymru. Dwi'n meddwl bod chi'n heiddi rhywun lysiad bach o win yn sicr. Magian, ti'n hapus? Hapus ei byd. Llongyfarchiadau mawr i Magian. Diolch Cerys am y sgwrs arwth.